Ur blank ur men, lur ur blank ur men. Lakaet ur blank hanter ha c'hoazh ne vo ket ket. Kuitaat a ran Bernadette gant tud brudet giz barzh Monsieur Belguideuf. Je cours un marathon le 3 juin. Quelle idée. Donc du coup, ça me fait un petit entraînement. Un marathon. Nitra da velet gant ar redadeg, un marathon. Pourquoi s'embêter sur la route à faire 42 bornes alors qu'on peut écouter de la bonne musique bretonne de nuit? Tanti, j'aime bien la redadeg, huel ar vaz, Sébastien. Ah, c'est-tu un ton double plin? Hey, hey! Huel ar vaz, 'vit ar brezhoneg, arouez ar yezh. A vo kaset etre Kemper ha Plougerne. Allez, marathon! Allez, Gwen! Bon travail! Hep, hep! Hep, hep! Aze emañ tud de Mened, hein? Ya, amañ zo skipailh a-feson. Hag an trifod a zo a-ziv, met Arthur. La voiture peut passer. Attention, aux voitures. Digol, dipadet. Oh pétard, ben pétard, famille ar même, tud Mened. Allez, uhel ar vaz evit ar brezhoneg. Uhel, uhel, uhel. Ya, Allez, allez Bernie. C'est à toi Yann. Ha Gwenn, goût a rez petra dal da anv? Ah. Hey, hey. Aïe, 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 mais a bep seurt de gwelet. Ben, c'hoari da n'eo ket posibl. Famille Lox, famille Oredec, a c'hilometr 205 hag 50. Merci. Tri. Brezhoneg e pep ti. Pevar, pemp, c'hwec'h. Brezhoneg e pep lec'h. Paotr an douar. Bon, on font de la amañ ba Bro-Skaer, ma dour ar vro a zo, ar vro a zo bet ken brudet gant petra eo bet brudet Skaer da ziboa pell zo. Gouren! Gouren! Ah! Gouren, ah, setu ma ket. Gouren, gouren a ren bezo, bezo nann a zo marv neus pell zo nann, ma Ya, ya, Georges, Georges Brod. Georges Brod a zo marv. Redadeg, David Triwec'h. Iranen, mais non, on n'est que du, on est. Allez, Bobo, 2 secondes ça. La liberté. Use a horn. An abraor gant ar gouloù. Tout blevek.